Welkom, Dein. Welkom, blessant Dein. Í dag ætlum við meðal annars að kíkja á Rána og krummerskuði Keflavík. Já, svo heitum við meðvitalausan mann eftir þúnd, Hitler í! Herri, hvernig minn, hefðið nú mála að pissa? Góðan daginn, við erum komin í grimmaskuði í Keflavík. Grimmaskuði er búin að reynast Keflavíkingum mjög góð í mörg ár. Frábær búð og frábær tíska. Lekkar! Yes! Hver er þú? Trust me, ég komin frá orðinu 2005. Komin aftur í framtíð. Tíma vel myrkar! Yes! Ég var að sem pabba. Keflavík fannst maður ekki með samvinskunn á hreinu. Það er eitthvað skrítalegt að þessu. May the force be with you. Hey! Ásingi, en ég var að hlaupa eftir þessum manni. Það mikið á mig. Hann með grífinu mínu. Það var að koma að íþróttafréttum. Já, við erum með stútfullan pakka af íþróttafréttum. Og stútfullan Páskaegg að baka! Páskaegg! Það eru Páskaegg! Ásingi, þetta eru venjuleg brúnegg. Já. En við ætlum að gefa þeim fótöku. Það, maður var aldrei nóg að eggjum. Aldrei nóg að eggjum. Gott kvöld, kæri áhorfendur. Davíð Arnar féll á lyfjaprófi á Ólympíuleikum fallega ára 2024 og einnig kom í ljós að hann féll á kynjaprófi. Nei, hættu nú alveg. Hver skrifa þetta er? Er þetta rétt eða? Ok, hérna var nú. Arsenal var Manchester United 4-1 flott að þeim og einnig skelltu Liverpool Chelsea mönnum 8-0 dögum við það herrar. Tiger Woods var að spila helgina og sló bolta sínum í fuglahjörð sem var á öllinum. Það séu bara margir. Hann fór þetta á fugl. Alex Ferguson hefur ekki farið í sturtu í nokkra mánuði. Sumir segja að hann segja sirkja það að hafa hægt sirkja gengi sitt hjá sínum mönnum. Þú veit að því flæði nafla hvað skiptu greima anskotina. Herru, við segjum þetta gott í byrni. Yfir út. Það var að koma með að veðurfréttum. Jæja, veðrið er nú gott úti og hann Guðni ætlar að segja um þetta. Yfir á Guðna. Daginn, ég heiti Guðni Stormur. Býr í Keflavík, það sem er alltaf Stormur. Þess vegna heiti ég Guðni Stormur. Í dag eru mikla náttúru ánfyrir á Suðurlandi, sem kalla gaus. Á öllu landinu er rigning og rok, eins og annarlega. Skítkallt á Vatnajökli, rennandi blint í Faxaflóanum og rok í Vestmannaeyjum. Allt þessu leiðilt verið, bara skrambin, ég er bara fært til Spánar eða. Nú er ekki hjá gamlar stuttfættar konur sem myndir doðranda sem eru milljónkrónar verði. Alir, hvað segirðu? Gott. Eða ekki? Já. Hvað ertu búin að vera að safna lengi? 50 árs alveg. Þið vinkonuna þá verður? Já, við vinkonuna. Og þetta er 100 milljón krónar verðið, eða ekki? Jú, alveg. Jú, það er flott. Takk fyrir þetta. Góðan daginn, við kveðjum hérna frá Heiðaskóla. Herðu, Rónin hefur reddað sér vespu. Hvaða vespur? Herðu, þetta er vespa mín, maður!